Everyone is talking about finding love, staying in love, or finding their perfect match in love. I want to give you a sneak peek into my love life. Hello guys, hello everyone. You guys are welcome back to my YouTube channel. Thank you all so much for tuning in in today's video. If you are new here, you are highly welcome. Please do us a favor by smashing on that red subscribe button, and also remember to put on the notification bell so that whenever we drop any latest updates, you will not miss that. My correct correct people, wahala don burst for social media o. Another one don happen. Hey, hey. No be small thing this time around. Make una carry joko. Make una sit down. Make we dive into the matter. When e be say since yesterday, this matter e just dey fly for social media about our Nollywood actress wey dem dey call Rita Domi, wey just wed last month. When e be say the video of her marriage, e come become the talk of the town. I mean, the way the marriage was, I mean, the marriage was a total shutdown. My correct correct people, right now, hey, hey, Rita Domi marriage, e don become the talk of the day. E don dey fly for social media since yesterday when our violent headquarter, wey dem dey call Gist Lover, when e come expose some kind some kind thing for us for social media. I hope una know Gist Lover, wey dey always dey give us the ogbonge gist, when e be say all of he or she gist, because we no know who dey behind that account. All of the gist wey e dey carry dey knack for social media, hey, almost all of them na 99% sure. We no know whether this our violent headquarter wey dem dey call Gist Lover, whether e get satellite wey e dey put for especially all those celebrities house, when e be say all their dirtiness, all their secrets, e dey carry am dey come dey give us for social media. Na this the same Gist Lover na im still make us know Yul Edochie secret, when we come be say we come hear say e get another wife and another second son. Na this the same Gist Lover na im still expose Mercy Aigbe. I mean, a lot wey this our blogger don expose for social media, and almost all of them na 99% sure. This time around, hey, e don come expose some people when e be say e dey follow Rita Domi dey chop her husband, wey be say we no know. Hey, hey. This Instagram blogger wey dem dey call Gist Lover don come expose them. E come expose them to us say na those two people na im dey follow Rita Domi dey eat Rita Domi husband. Even the marriage, dem say these two people na dem na im rock am pass. And these two people, dem dey very close to Rita Domi o. Na im some Nigerians come dey say wetin make Gist Lover go expose the, I mean, the secret for social media. Na im dem come let us know say as e expose am so, say na im be the best, so that Rita Domi e go know e enemy, e go know e friend. Una prayer be say make we no go follow our enemy come become, I mean, bestie or come become friend, because these two people, dem dey very very close to Rita Domi. Even the Gist Lover come still let us know say the time wey be say Rita Domi never marry to this her husband Fidelis Anosike, say na three of them na im the man come dey knack. Say the man, I mean her husband thing, e no dey stay for one place. Say na so the husband dey share igbola dey go. Say na three of them na im the man come dey knack before e come finally settle down with Rita Domi. Hey, my correct correct people, no be small thing o. Me, I no know wetin dey worry some all these actresses. I no know why e be say na married man na dem like make dem dey nyash. Make I drop the write up for una, because the write up e too long, e too many. The way the Gist Lover, the Instagram blogger, take drop the write notes, make I drop am for una. Make no come be like say na my mouth na una for dey hear am. Although this matter e don circulate for social media since yesterday, wey Gist Lover don drop this thing for the internet. Na im the people, I mean, some commenters come dey say, who come be these two people? Because the way the matter take come, dem say na Aunty I and Aunty U. Na im some Nigerians come talk say, even though say Gistlover no expose am, because Gistlover say if these two people no do well, he or she go expose these two actresses wey dey chop Rita Dominic husband. Na im some online in-laws, some Nigerians come talk say, make Gistlover no worry, say dem don already know the person wey Gistlover dey talk about, who come be the person. The way some online in-laws and even some bloggers, na im dem come mention these two people name, because the way wey the Gistlover take write the write-up wey take drop am for the internet, say na Aunty I and Aunty U, na im dem come tell Gistlover say make e no worry, say dem know who e dey talk about. Say that Aunty I na Ini Edo, say that Aunty U na Uche Jombo. Hey, hey. My correct, correct people, wahala no dey finish for social media. No be small matter o, as this thing now dey fly for social media. Na im Uche Jombo come come out o, e come drop write-up for her verified Instagram page say make Gistlover carry the person wey she dey refer, wey he or she dey refer to, because as I first tell una say we no know who dey under that account. Na im Uche Jombo come dey drag Gistlover say make e carry the person wey be the Aunty U, make e carry am come out, because Nigerians don dey drop comments for Uche Jombo say na she, na im be the person wey dey yansh Rita Dominic husband. My correct, correct people, no be small thing o. As una know, as this lady, Rita Dominic, marry at the age of 46, na even some of her colleagues come dey laugh am say she don old, I mean, she marry at the age of 46. Even some come even talk say she don even pass her menopause. My correct, correct people, na dem now wey come dey laugh her, na dem now come dey nyash this her husband. Well, make una drop una comments for the comment section, una thoughts. But for me, me, I don't know why some actresses, not be only actresses alone, even some single girls, I don't know why they dey nyash people husband. E no good. Make una stop am. Make una stop am, because no be wetin good at all. How you go feel say you go dey cause pain for another person body? I mean, you go like make you build your joy for another person tears. It's very, very bad. Make una stop am. Well, make una drop una opinion for the comment section. Wetin una feel and wetin una reason about this matter. They no let this lady enjoy her marriage in peace. If una remember, after her marriage, na so different, different rumors dey come. The other day, one guy come and say her husband dey owe her sister 700,000. Well, I cover her marriage with the blood of Jesus, and also I still cover una wey just new marry. Like Rita Dominic, I cover una marriage with the precious blood of Jesus. Make una put una husband for prayer o. Make all those side chicken, all those side rats, make dem no kolobi una husband. Okay, my correct, correct people, I will leave una for here. Have a beautiful, wonderful day ahead. Bye, guys. In a season where everyone is talking about finding love, staying in love, or finding their perfect match in love, I want to give you a sneak peek into my love life. Our Riri. Our Riri.